Assalamualaikum. Zaman now, zaman modern. Yuk sambut dengan belajar bahasa Inggris menggunakan bahasa Sunda, stationery atau alat tulis. Mangga, check it out. Pensil, patlot. Pen, pulpen. Eraser, penghapus. Ruler, jidar. Whiteboard, papan bor. Binder, map. Color pensil, patlot warna. Book, buku. Pencil box, kotak patlot. Pen knife, cutter. Chalk, kapur tulis. Ink, mangsi. Pins, cacapit kertas. Glue, lem. Clip, cacapit kertas. Watercolor, cat air. Puncher, alat ngaliangan kertas. Blackboard, papan bor, hidung. Paperclip, cacapit kertas. Sharpener, Uril. Stapler, staples. Kalkulator, kalkulator. Crayon, krayon atau kapur warna. Protractor, bujur sangkar. Set square, jidar segi tilu. Paper, kertas. Notebook, buku catatan. Kompas, jangka. School bag, tas sekolah. Pensil, patlot. Pen, pulpen. Eraser, penghapus. Ruler, jidar. Whiteboard, papan bor. Binder, map. Color pensil, patlot warna. Book, buku. Pencil box, kotak patlot. Pen knife, cutter. Chalk, kapur tulis. Ink, mangsi. Pins, cacapit kertas. Glue, lem. Clip, cacapit kertas. Watercolor, cat air. Puncher, alat ngaliangan kertas. Blackboard, papan bor, hidung. Paperclip, cacapit kertas. Sharpener, Uril. Stapler, staples. Kalkulator, kalkulator. Crayon, krayon atau kapur warna. Protractor, bujur sangkar. Set square, jidar segi tilu. Paper, kertas. Notebook, buku catatan. Kompas, jangka. School bag, tas sekolah. Hatur nuhun tos nonton. Tong hilap subscribe na.
Assalamualaikum.